Tutorial cara membuat efek suara perlahan membesar di CapCut. Pertama, kita siapkan audionya terlebih dahulu. Di sini saya sudah menyiapkan audionya. Nah, ini cara membuat efek suara perlahan membesar. Kita klik pada audionya. Nah, akan keluar tampilan seperti ini dan kita ke basic. Kemudian pada awal videonya kita berikan keyframe. Lalu kita ubah volumenya sampai 0. Kemudian kita geser garis timeline-nya ke arah akhir video. Kemudian kita beri keyframe pada akhir videonya juga. Lalu kita ubah volumenya ke paling tinggi. Nah, akan seperti ini hasilnya. Nah, bisa kita dengar audionya perlahan di awal dan semakin tinggi di akhir. Oke, itu hasilnya. Semoga membantu.